rau ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv qhov ntxhais zoo siab los mus ntsib nej ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus rau hauv YouTube. Zoo siab tias kuv cov phooj ywg nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab yuav ntsib kev kaj siab na yom. Tam sim no kuv siv tau lub sij hawm rov qab los nrog peb sib tham ua ke rau hauv YouTube no txuas ntxiv yom. Ntawm no yog lub YouTube no yog uas kuv dab laug lub na, es zaum no ces kuv ho yuav los tawm los mus hais thiab los mus tso video, yog zaum no nws muab rau kuv siv lawm na yom. Hais rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws pab txhawb nqa, pab nias tes rau kuv thiab na, es kuv qhuas thiab ua sawv daws tsaug ntau ntau. Yog tom qab muaj li cas ua cov phooj cov ywg leej twg ho xav kom peb sawv daws sib pab los kuv txaus siab yuav nrog kuv cov me phooj ywg nej sawv daws sib pab, sib nias like, sib chia sẻ rau saum uas Facebook lossis rau saum YouTube no ib yam nkaus na yom. Es cia siab hais tias nej sawv daws thiab kuv peb yuav sib tuav tes mus ua ke thiab sawv daws yuav sib rub tes mus rau saum txoj kev peb mus rau saum YouTube yom. Es cia siab hais tias nej thiab kuv peb mus lawm los ua ib ke mus es nej ho txhob thau na yom. Nej nias like rau kuv los ces nej txhob thau na. Es kuv nias rau nej los kuv txhob thau, rau qhov peb yog ib co Hmoob nyiam no zoo ib yam xwb na. Peb txhob xav tias kuv nias rau koj npaum no sij hawm ces kuv ho yuav thau rov qab, tsis ua li ntawd na yom. Es kuv txawm nias rau nej lawm los kuv tsis nias, kuv tsis yuav thau rov qab, vim yog hais tias peb sawv daws puav leej tab tom xav tuaj mus nyob rau saum YouTube no sib tham lus sib piav pem, koj txhawb kuv, kuv txhawb koj, tsis hais teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Fab Kis, Canada, txhua txhia lub teb chaws na yom. Es kuv vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb kuv thiab nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Thaum nej tuaj txhawb kuv, nco ntsoov nej tuaj nias like rau kuv lawm, nco ntsoov saib 3 nas this 4 nas this kom txhob txhaum txoj cai na yom. Es kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau li os na. Lub sij hawm no daim video no kuv thov nqua hu kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tau hnov lawm cia li pab kuv thiab. Es nej muaj li cas ua nej hais kuv ho pab nej thiab peb sib txhawb na. Es ua tsaug ntau ntau, lub sij hawm no kuv los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab no mus lawm yav tom ntej na, tsis hais cov nyob sab tim ub tim no huv tib si na. Es peb sawv daws los sib ntsib li no, sawv daws nyob zoo.